Buset dah bocah. Woi, ngapain lu pada ngumpul di mari semuanya? Iya, Pok. Ganti masusan, Pok. Aduh. Suasana. Ini suasana. Mak, mau kemana? Tumben wangi amat. Diam lu, Demek. Emak baru beli parfum baru. Nah, sekarang mau jalan-jalan deh. Nah, siapa tahu mak ketemu pasangan. Gara-gara obat lu, Tong. Gue jadi dikejar-kejar sama Bang Samin. Sekarang gue tanya, bener apa kagak kalau obat lu itu ajaib? Hah? Entong udah bilang, itu balsamnya Mantong bukan obat ajaib. Makanya, Met, dibilangin sih lo nggak percayaan banget. Biarin aja, Tong, biar si Memet tuh kapok kagak ngerebutin barang yang lo punya lagi. Demek. Sebagai pembalasannya, pegangin. Aduh, Met, Met. Met, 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 beresin lu pakai nih obat. Sabar, Jamile. Dari mana nih? Ini, ayah habis tengokin Kang Aye. Oh, boleh, boleh. Emangnya Cangnya sakit apaan? Tuh, kakinya kaku. Dia nggak bisa jalan, mau Fatime. Mas Sabar, cobain deh sarannya Entong. Suruh sholat subuh berjamaah. Terus jangan lupa seduhan dari daun salak. Ya, Insya Allah aja bisa, Mas Sabar. Ya udah deh, Be. Mending kita telepon aja Encang. Kan kita besok ke rumahnya. Nah, sekalian biar kita ngerti sembuh kagaknya. Lagian Pan yang ngomong si Entong. Iya bener kali ya, Be. Iya, bener juga. Kalau gitu, Fatime, gue pamit dulu ya. Ya udah deh, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Set dah bocah. Woi, ngapain lu pada ngumpul di mari semuanya? Iya, Pok. Ganti masusan, Pok. Aduh. Suasana. Ini suasana. Mak, mau kemana? Tumben wangi amat. Diam lu, Demek. Emak baru beli parfum baru. Nah, sekarang mau jalan-jalan deh. Nah, siapa tahu emak ketemu Pak Sabar. Coba lu bayangin nih, Demek ya. Kalau emak ketemu Pak Sabar bau, kan malu. Coba lu bayangin ya. Yaudah, emak jalan dulu ya. Mau cari Pak Sabar. Assalamualaikum. Gue kagak bakalan bisa berhenti ketawa kalau misalkan tertera nama Mpok Hindun love Pak Sabar. Siti Demek titik Sabar. Tat, tadi sore gue banyak denger dari warga. Katanya si Entong kakinya sembuh gara-gara dia sholat subuh di musola itu. Ya memang kalau itu aneh dengar sendiri Pak Sabar. Cuma yang kadang-kadang aneh bingung nih, si Entong sering banget nih kebenarannya tuh berkali-kali gitu loh. Nah, Tat, tadi siang kebetulan gue cerita sama Entong. Encang gue kakinya sakit. Entong bilang, udah Pak Sabar coba aja bawa sholat subuh jamaah ke masjid noh. Siapa tahu bisa sembuh. Nah, boleh dicoba tuh Pak Sabar, siapa tahu bener. Entong kan sering bener omongannya. Iya, iya. Siapa tahu. Calon bapaknya juga siapa dulu dong ya. Ini Pak Ustadz, diminum kopinya. Maksudnya siapa yang mau jadi calon bapaknya? Ah, enggak. Ada orang mau jadi bapak asuh dari salah satu anak warga di sini. Loh, Babe mau jadi bapak asuh? Enggak, tuh Ustadz Somad tuh. Lah, kok jadi aneh Pak Sabar? Masya Allah, Be. Ya udah, kalau emang Babe mau jadi bapak asuh, Jamile kagak apa-apa. Asal jangan maknya aja ikutan diasuh. Dengar tuh omongan anak. Loh, utang aja. Maknya Pak Ustadz. Tumben yang sholat berjamaah masjid banyak banget ya. Iya, benar banyak begono. Bang Dede sholat juga tuh Bang Dede. Liatin dong. Bang Salim gendong emaknya. Udah kayak gendong beca. Gila, Lim, dikit-dikit nyampe. Masa Allah lu, Malim. Gue jangan dimarah-marahin, kaki gue masih sakit. Ya, lagian emak. Ada juga orang kaya mah kalau subuh mau olahraganya ngangkat barbel. Ini ngangkat gulungan kabel. Bang, kenapa emaknya? Ya, tuh bocah. Ya, gua sambit lu. Kagak tahu gua lagi pegel apa? Kagak, Bang. Menghibur Lara, ada lucu-lucuan. Iya, Bang. Mak jadi cekek, Mak. Ya ilah, lu kagak kuat gendong. Ya jangan dicekek. Gimana kagak? Pelan-pelan nih, ntar gua kagak subuh nih. Keburu sakit lagi kaki gue. Heh, kesana mundur. Ah, giginya gigi mundur. Lu gimana sih? Pelan-pelan. Tong. Tong. Ada apaan, Pok? Bang. Ustad. Anak cakep. Pak Ustad. Alhamdulillah. Kakek Ayu udah baik. Waduh. Tong, nih. Nyak ngucapin terima kasih. Lu udah bisa ngembahin kakinya ya. Waduh. Ya. Ya, Mak bagaimana sih? Antum dikasih. Ayah aja kagak pernah dikasih duit gede sama emak. Lu sirik aja sama rezeki orang, lu gua heran banget. Itu kan ngucapin terima kasih gua sama dia. Makasih, Boy. Tong. Makasih, Tong ya. Lagi, Mak. Pak Ustad, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong. Oh, ini kan bapak yang kemarin pakai kursi roda ya? Iya, Tong. Alhamdulillah, bapak udah bisa jalan lagi. Terima kasih ya, Tong. Iya. Hebat bener. Iya. Keren ih. Ya, keren. Oh, jadi kemarin bapak nggak bisa jalan, terus sekarang sembuh gitu? Kemarin masih pakai kursi roda. Tapi berkat nurutin saran Entong, saya udah bisa berjalan lagi. Subhanallah. Ya, ayah ikut seneng deh kalau gitu deh. Tong, bapak nggak bisa kasih apa-apa. Nih, buat Entong, sarung dari Aceh. Masih baru. Makasih ya, Pak. Tong, Pak Ustadz, saya mau pamit dulu. Saya mau ada syukuran atas kesembuhan saya ini. Terima kasih ya, Tong. Pak Ustadz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak. Hati-hati. Entong, emang bagus rezeki lo, Tong. Udah, pakai tuh sarung bagus tuh ya. Tong. Ketemu juga gue sama lo. Iya. Tong, jangan mentang-mentang kaki lu udah sembuh ya. Ah, bisa sombong lo sama gue. Ah, lagian lu bener-bener miskin. Sarung aja dikasih, duit dikasih. Wah, kalau gue sih nggak mau. Matt, lo nggak usah kayak gitu deh. Ntar juga lo kepengen sarungnya Entong. Lah, lu banyak ngomong lu demang. Ah, gue tuh udah lama gedak sama nih anak. Iya, sekarang liatin nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, Tong. Assalamualaikum. Kita cabut. Yuk. Tong, gue mau minjem sarung lo yang ajaib itu. Jangan, Met. Sini nih, ambil, Met. Sekarang nih sarung bakalan gue pakai. Aja, Met. Gue bakalan bisa ngilang. Buka aja, Ti. Mikir. Ya, buka udah panci gosong. Hai, pantat panci. Makasih ya, Ti. Ngapain pakai lu kasihin segala? Ya itu kan punyanya Entong. Sini lagi. Ya udah kalau gitu Entong masuk dulu ya. Assalamualaikum. Salam, salam.